21-ші кіші райондағы сатуға қойылған бір ханалы үйлердің ең зоры, ең әжайыбы ұсы болады. 9A деген дом Эдисонның қасында, 2-ші этажда бір ханалы, сондай супер бір ханалы квартира сатылады. Толық ремонтланған, ремонтлау керек жерлері жоқ. Бір ханалы квартира. Айнадан көріп алсаңыз болады, қайсы жердегі квартира екенін, жолдың бойы, сондай жолға қараған. Бұл тарепте Эдисон Шақсарай болады, бұл тарепте Светлана Базар. 188 миллион пайғазы бар, 100% видеода Незатқа көзіңіз түссе, бәрі қалады деген бақ айтылған. 90 кодымен 723-87-70 қамде 90 кодымен 708-35-39 номерлеріне байланысыңыз керек болады. Әзілер, жағдайыңыз жақсы болса, қаражеттен тарығып тұрған болмасаңыз, ұсындай жақсы ремонтланған, ұста шарт емес, кеуілі квартираларды сатып алғаныңыз мақұл. Кейінгі видеоларымызда көріскенше, сау, саламат болыңыздар.